Dalia speak Greek. I want to tell you how we make samous for Ramadan. That samous is so nice and beautiful. We roll that dough, and then we want to put it in the wax, and we want to put there. And now we can roll it. Why we put that? Because that one, let me roll it. If we don't put it, now she's gonna broken the dough. So we every day put that thing that up. Don't make it too thin, because if you make too thin like that, she's not gonna work. We wanna make 5 from that round triangle. Guys, now I'm gonna take it. You see how I take it? We can put it here. Now we wanna take that. We want to make like that to the rectangle. That. Guys, we wanna put it to the oven. We want to put it at 180 degrees at 15 minutes. Guys, now the cookies يعني عم يكبروا الكوكيز، والكوكي لما يكبروا أكتر وأكتر بنشيله من ال oven بيكونوا يعني Cookie Kids. في عندك royal icing و some sweets وعندك كل هدول اللي هون. Hi guys، هلا نحن بدنا نزين هيدول. أول شي بنجيب ال royal icing وبنحط واحدة هون، يعني سطر واحد هون وواحد سطر تاني هونيك. بعد مرة هيك هون كمان، بعد مرة هيك، يعني نعمل 2 مرات فوقهم. عرفتوا كيف؟ بعدين بنحط هيدا هون ونوقف هيدا. لما نوقفهم بنجيب واحد تاني ونلزقها حتى هيك. يعني هلا نحن لزقنا، هلا نحن شو عملنا؟ لزقنا. بنحط ال side بكل هالطريقة، وبعدين هيك بنلزق هيدا فوقه. بعدين هاي هلا بدنا نزين التاموس. وهلا شفت الضو كيف عم يضوي ويطفي ويعمل الوان الضو كثير. انا حبيت هيدا الضو. فينا هلا نبلش نزين. هيكو كيف فينا هلا زين ال star. عنا هدول ال heart. ليكو كيف hearts hearts. فينا نزين على كله وناكله كله. و thank you. Bye everyone. Bye. Subscribe if you love my video.